Para penonton senamian. Om Swastiastu. Sekaa truna Yowana Bakti jagi mempersembahkan drama gong yang berjudul tidak tahu. Suksma. Inggih, atur uningayang titiang majeng ring sugra pakulun Ida Betara Sesuunan, taler ring Ida Dane para penonton sane sampun rauh ring bengina mangkin. Titiang saking Drama Gong Puspa Kencana, STT Yowana Bakti, Banjar Adat Sampalan, duk rahina mangkin prasida ngaturang ayah ilen-ilen marupa drama gong sane madurus Diah Tantri. Diah Tantri. Diah Tantri. Om Santi. Santi. Santi Om. Apa ya orang? Selamat pagi, guys. Mancang manjus masih ngonten status. Mandi dulu, guys. Tapi harus ya, guys. Mancang meju masih ngonten status. Aku rela kau pergi. Pergilah kau. Penonton masih gede. Masih kanan tetap balik sinetron deh. Sinetron Kuku Kapian. Bagaimana nyata ini? Si Abi mana? Ya. Lebih menikmati kan nonton sinetron daripada drama gong. Kalau nonton sinetron kan, wah, kan paling beributan oleh penonton. Ayah yang jahat sekali. Oke, wah. Dah lo mana? Ibu-ibu pada menghayati yang menonton. Kalau Kalau bapak-bapaknya yang di sini tuh, asik gitu dengan motornya. Apalagi tongkrongannya di sini. Sama sambil makan, makan apa? Tapi warungnya nasi jinggo. Yang duénya pasti beda. Ini asalnya begini. Nah, jadi nyaman ya. Pit, Pit, suang ban cai, Pit. Sing nak belum apa cai itu dia. Jaga temen. Yo, boleh. Amah tempur. Soroh ni bapak ni berdua. Kayak maksudnya orang ni berdua. Iya. Mana orang yang Mé. Ini balik, Mé. Ini malu. Mémé lu ada PR. Ini dia. Bela. Kali sinetron. Ini Prayati. Aduh. Nah, ya. Ada yang mikir. Nonton sinetron. Sinetron umpamanya. Ini kayak apa? Ini bapak kamu ini bisa. Dalam balik, dalam balik sinetron kita balik tanah ini. Ya, biar aman dulu. Bang Ibu yang penting. Ada gede nggak? Oh, Prancis apa ya? Jazz ya. Oh, jazz ya. Nah, jadi sama penting. Nah. Penting, penting, penting. Nah. Zaman jani, zaman jukung Jepang. Bajang-bajang, liu sing makutang. Zaman jani, zaman jukung Jepang. Bajang-bajang, liu sing makancing. Déwa Ratu, Déwa Ratu, tepas suba laksanané, nutin gaman, nutin gaman. Pulang iraga mawujudan yang lén-lénan, teman-temanan. Ngiring iraga sareng sami bersatu, gitu. Mungkin pantun dulu ini, pantun. Gusti Patih, kan? Usul lah, Gusti Patih ini, kan? Ah. Ini paling gua juara. Aduh, Gusti Patih. Rarisang rangsang. Tuh, Ratu, ngidang, Ratu. Apa-apa, Bu? Iwang ada. Ada tuh dulu, Pak Presiden. Pak Depan, ada. Badé, badé. Ya, badé, badé. Badé, badé. Tumben Bapa ngayah dadi patih. Cocok ya, patih. Ini cocok. Eh, resep baru ya. Masih resep. Yang penting becek mana sebungkus. Sebungkus? Heeh. Ada lagi mana sebungkus. Kita asik ngomong. Tahu mantep. Ini yang bukan. Ini ada cerita. Ada utusan tekén anak Prabu Putra. Kautus anak Patih. Jadi, iraga tampil ke puri. Ini, kan? Aduh, ini benar. Tumbén dadi raja. Apa? Titiang kantun mriki jagi wénten aturan. Wénten kautus ring Karang Kapatihan, raris Dwagung baos. Engkén, Paman. Tumbén lali kuri. Ada diutus Paman Pak Presiden tanggal 13. Oh iya, bisa kaya ada. Inggih, raris, raris mabaos. Inggih, Paman. Baik. Sampunang sumangsa sareng titiang. Titiang mriki tangkil. Nggih, wénten. Nggih, mangkin titiang sareng para ngrereh cewek-cewek ABG. Angin rabi. Raris, raris. Coba dingeh cai jadwal. Betul. Anaké Dwagung, dot, lah kurenan. Anaké Dwagung, dot, lah rabi. Tapi apa ABG? Bang, Kénkén carané makan. Iya. Ini tiket banyak. Ini apa sih? Ini Pikachu aja. Ini bencong kan. Bencong. Ini Pikachu, ini copet, Bu. Ini cerita, Bu, Brewok. Perkenalkan, nama saya Upin dan ini adik saya Ipin. Pin. Sus bunyi. Pin, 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 pin. Ah, jadi ini cewek nih. Wah, pasti mesti. Suka apa suka? Oke. Nah, tadi itu nih. iPhone X, SL, S, SL 0 atau S, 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 S. Itu banyak. Kamu kan tadi bang. Oh. Tadi, ini. Itu dengan tadi aku mau. Ya, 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 sih. Ya. Ya. Ya, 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 pokoknya harus biru. Ya, barangnya. Cek aku, aku doang. Oh, praktek, saya. Kalau giliran, man, datang, man. Tapi kasih tahu aku masih. Timbang, nih, bukti praktek. Lah, panggilan silakan. Ratu Gusti Patih. Ring betul. Niki cewek-cewek dulu sampun boleh kan? Siap. Mbok, aduh. Ini jeneng Ayu Dewa. Anak-anak yang ibu susu, jadi ada kerjanya. Ngawinan aji dewani, sewali-wali, dusta terasa, rasa yang sedih berkali-kali. Napi mawinan aji rasa susah, Ibu? Yang ini, mapan ada mititah saking Ibu Naki Agung, mangda aji dewani prasida sewai-wai, bajang-bajang jegég, jagi kaaturan ka puri. Né jani, ngasan nguwai, ngasan nglarang ali-alian bajang-bajangé, to makada aji dewani jeg setata ngrasayang susu. Yén yukti kadi asapunika kawéntenanné, sané mangkin titiang jagi Yén asapunika kayun Déwati, ngiring mangkin iraga tangkil. Ngiring, Ibu. Trusmi, pesan cening, sumanangsaya sareng aji. Pang aji eling tendengané anaké Dwagung. Sampunang aji malem kadi punika, sané mangkin titiang jagi ngiringang aji. Nah, yén saja kéto, cening, lan tangkil ka puri. Ampura, Ratu. Niki wantah tiang tangkil sareng rabi titiang sareng panak titiang. Béh, sing daya. Yan paman ngaku ya, ya, juga, karena Ampura, Ratu. Sané ajak titiang mriki wantah pianak titiang Diah Tantri. Sing daya. Mas, ajiné carane. Pianakné dadi bareng turun liburan. Jangan banyak banyak carane. Ampura, Ratu Betara. Punika keras-keras. Paman Patih nak madué akéh duit. Makané Ida Gusti Patih, Ratu, pang tiang polih jatah juga. Matur sisip tiang Ratu Brahma Putra. Sangkaning ngayah bakti titiang ring guru rupakan titiang. Titiang prasida nagingin pangasan Palungguh Ratu. Angin Ratu titiang panyipi iriki. Nah, ya, seperti itu aturannya. Kita beli pisan lah. Adi yang mapanyipi. Nah, jani. Paman. Jani yang makejang. Mapan Déwa jani, ya, ya, Adi dan Tantri. Kalau panjang acara upacara kawibawan. Kalian itu liburan, liburan. Oh, madan pesan. Saksi tresnan diri, saksi tresnan tiang pilih. Adi dan Tantri. ngaturang kebaktian. Suksma Ibu, alon-alon mamargi. Ampurayang dumun semeton Jogja becik. Adi Dian Tantri. Tuh, tuh, tuh. Tepuk duluan kemarin, cara. Persis, cara kita, cara buat. Satu kembar. Ini apa nih? Déwa Istri, Déwa Istri, dija gelar daun, porosan, sekar, tadi kita tanding masih. Coba kita alih di kulkas, saya masih ada di kulkas, coba alih di balik lagi nih. Oh, nggih, nggih. Eh, ganggu gén. Sing nawang mari kasmaran. Istri, nika magenah kopi, gula sareng téh. Itu, itu coba ada di pohon itu. Ya. Yang begitu buang, buang. Buang, lesap, lesap. Hah? Bingung, Pak. Ini dari dulu, ya, lagi dulu. Kan dua, apa pikiran lu, Bos? Eh, sampah itu. Sapunika atur beli, ilang-ilang atur beli, kapining adi, panyaksi tresnan beli kapining adi. Wantah sapunika, drama gong sané karyanin Sampalan. Iya, punika. Kirang langkung nunas sampura, langkung sampura. Wajib.